Bore da bawb, a bore braf i chi a Nadolig llawen iawn i bob un ohonoch chi yma ac sydd yn ymuno yn debyg o lefydd pellenig hefyd. Gawn ni air bach o weddi, ac wedyn mi ganwn ni'n hemyn gynta, ac mi gofiwn ni bod gennym ni gasgliad y Nadolig yma tuag at gwaith cyfeillion ysbyty'r Wyddgrug. Dwi'n siŵr os bydd yna rai blat yn cael ei ollwng o'ch blaen chi. Na fo, os da chi'n dymuno, neu mae'r plat ar y ffordd allan hefyd. Yn amser o gofio am lawer o anghenion yn y byd ni ac o'n cwmpas ni, yn dydi. Dwch i ni gael gair y weddi. O ddiw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am ddofal amdano ni hyd yn hyn arglwydd, ac am yn dwy ni eto i weld bore Nadolig newydd, ac i ni gael rhyfeddu eto arglwydd y dyn gweddi ni, at yr hyn yr wyt ti wedi gyflawni a'i wneud a'i drefnu yn plith ni. Datguddia i ni, doleini di dy hun, yn Iesu Grist y fab, ac o'r unid air, a helpa ni ganu dy glod arglwydd, ac i'r clod a'r mawl yna, aros yn gynhesrwydd yn calonau ni heddiw a phob amser, mwyn Iesu Grist. Amen. Amen. Rwan te. Mi ganwn ni felly, rhif yr emyn 462. Os dwi'n iawn. Odlau tyner engil. O'r ffurfafen glir, mwyn fyrmuron cariad, hidlant dros y tir, yn y nef gogoniant, hedd i ddynol ryw, ganwyd heddiw geidwad, Crist yr arglwydd yw 462.
Wel, Nadolig, llawen iawn i chi gyd. Mae'n braf ryfeddol eich gweld chi. A dwi eisiau gofyn cwestiwn pwysig ofnadwy. Ydy Siôn Corn wedi bod? Ydy o? Mae o wedi bod. Hwrê! Dydy bod yn gweld yr oedolion hefyd? Ydy. O, mae pawb i weld i cael ei plesio. Da iawn! O, da chi'n gwybod be? Dwi'n gallu gesio be mae'n amball un ydych chi wedi gael fyd. Ond dwi'n meddwl bod fi'n gallu gesio beth ydych chi wedi gael blantos. Be mae Mabon wedi gael? Be wyt ti wedi gael? Ti wedi cael Lego? O! Waw, dyna ni ardderchog. Ti wedi cael Lego. A be amdana chi ferched, beth ydych chi wedi gael? Ti wedi cael Kindle? Da iawn. Be di'n gallu darllen pam i'n dywys hyd yn oed. Ardderchog. A be arall da ni wedi gael yma? O, mae hwnna'n edrych yn arbennig. Be dio? Secret Safe Diary. Swn i'n mynd ein o hynna, dweud y gwir. I fi gael deud yn holl shenanigans. Sa'n rhaid neis bysa? Sgynna i ofni rwy'n darllen o. Ynde? Wel, dyna ni ardderchog. A da chi'n cael cingio adra neu da chi'n di tu nain y taid? O, nain yn cael ei sgwylio. Da iawn. Wel, Nadolig llawen iawn i chi blant. Wan ta, sa rhywun arall di cael rhywbeth wedi dod ar rhywbeth efo nhw? Mae Mari di cael rhywbeth? Be mae Mari di gael? Ti di cael camera? O, nith nain wenych di toc. O, di mam a dad di cael noson o gwsg? Da iawn. Nain di cael ein barod i gwely neithiwr, ydych chi'n gweld? O, ardderchog. Wan ta Marged, dangos dy wynadd i ni. O! Nail spice Iwan. Ges i na wneud yng Ngwynedd, ond da chi ddim yn cael gweld yng Ngwynedd achos dim yn ilog ges i wneud. Arbennig. Rhywun arall di cael rhywbeth da chi eisiau rannu? Oes. Be ges di, Marc? Yr holl anhegion, dim eto. Da iawn. O, rhaid i Buddug feddwl reit handi, dwi'n meddwl. Rwan ta. Mae'n braf yn dydi, bod ni'n cael cyfle i roi, bod ni'n cael cyfle i dderbyn. Ond heddiw yma, ydyn ni'n cofio am anrheg. Diolch moch pwy ydyn ni? Diolch moch lle ydyn ni? Diolch moch chwaith. Sut ydyn ni go iawn yn teimlo? A mae o tu hwnt i'n teimlada ni. Mae o tu hwnt i'n amgylchiada ni. Mae o tu hwnt i'r hyn da ni'n poeni amdano fo. Neu yr hyn da ni'n lawenhau amdano fo. Achos heddiw, ydyn ni'n cofio bod Iesu Grist wedi cael ei eni ac wedi cael ei roi i ni fel gwaredwr. Mae gen i ddarlleniad rwan yn does yw? A dwi'n meddwl na Buddug sydd yn darllen i ni. A Mair. Buddug a Mair yn darllen. A mae Buddug a Marc yn darllen. Diolch i chi. Genedigaeth Iesu. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth ceser Awgwstws i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Cyrenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Josef i fyny o dref Nazareth yng Galilea i Jwdea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem. I ymgofrestru ynghyd â Mair a'i ddyweddi,
ac roedd hi'n feichiog. Pan oeddynt yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd yr ei mab cyntaf fynedig, a rhwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Yn yr un ardal, roedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod eu praidd liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna, dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch â gofni, oherwydd wele, rwyf yn cyhoeddi chwi yn newydd da am lawenydd mawr a ddawi'r holl bobl. Ganwyd i chi heddiw'n rhef Dafydd waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chi, cewch hyd yr un bach wedi'i rwymo mewn cadachau a'i osod mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun nefol yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar, tangnefedd ymhlith dynion sydd wrth ei fod. Wedi'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid ddweud wrth ei gilydd, gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr arglwydd ni amdano. Eithant ar frys a chawsant hyd i Mair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ac wedi ei weld, mynegasant yr hyn oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywed at y pethau a ddwedodd y bugeiliaid wrthynt. Ond roedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant, yn union fel y llefarwyd wrthynt. Ymhen 8 diwrnod, galwyd ef Iesu, yr enw a roddwyd iddo gan yr angel cyn i'w fam beichiogi ar. Diolch yn fawr am ddarllen o'r ysgrythur a hanes y geni ei hun a'r ymateb i hynny wedyn mewn dyddiau arbennig. A dyna ydy testun yr ail garol gennon ni i'w chanu fo'n gilydd 477 ganwyd Iesu nyddiau Herod, ganwyd Iesu mreni nef, a meddwl am y dyddiau hynny, amser cythryblus hanesyddol go iawn felly. A Herod yn teyrnasu ar y patsin bach yna o dir. A dyn ni'n cofio'r hyn ddigwyddodd, rydyn dyn ni'n cofio wedi'r Nadolig, lladd y diniweidiad, a dyn ni'n cofio eto heddiw am ladd y rhai diniwed yn y Dwyrain Canol, yn Palestina, yn Gaza ac mewn llawer iawn o lefydd eraill. Felly mi ganwn ni rhif yr emyn 477.
Wel, gan feddwl am stori, a does dim stori i'w chymharu, a da ni'n ei chlywed hi bob Nadolig ac yn gyson felly drwy gyfnod y Nadolig, y hanes y geni, a'r hyn sy'n gysylltiol hefo hynny'r paratoi ac cyhoeddi Mair yn mynd at Elizabeth wedyn hanes Iwan Fedyddiwr yn ogystal. A'r geni, hanes y bugeiliaid, a'r doethion sydd yn dod ymhen amser wedi hynny. No, dwi'n mynd i dynhau hwn, os medrai. A meddwl am y stori yna. Chi'n coelio'r stori? Neu a ryw stori fel straeon eraill mwyn gwneud i ni deimlo'n well ar yr adeg yma ar y flwyddyn. Stori godi'n calonau ni. Stori roi rhyw fymryn o obaith i ni. Ond mae yna wahaniaeth yn does rhwng stori felly, stori dylwyth teg. Stori i ymgolli ynddi hi dros amser. A'r straeon go iawn yna, llawer iawn o lyfrau sy'n cofnodi straeon go iawn wedi'w gwneud yn ffilmiau erbyn hyn yn does. Paid y poeni Dolig, dim lluniau o gwbl. Dim ond llun yr geni yn y fan yna yn y stabal. Ac yn edrych ymlaen i weld y stori am Norman Winton, One Life ar ôl y Nadolig. Stori wir, stori go iawn ynglyn a dyn yn Czechoslovacia ddari drefnu rhwng 1938 a 39 i gludo 669 o blant i Brydain. Ac fi gofiwch chi, falle, neu mi welswch chi sôn amdano fo wedyn ar y rhaglen Esther Ranson. Oedd wedi cadw'r stori yna iddo fo'i hun. Ac yna, mae o'n y gynulleidfa ar y rhaglen, ac mae Esther yn gofyn i bawb oedd arnyn nhw i bywyd i'r dyn hwn fod yn sefyll i fyny, ac mae'n y gannoedd yn sefyll i fyny o'i gwmpas o. Stori dda, stori werth i chofio. Cyna amryw o straeon eraill, wrth gwrs, fyddwch chi'n ei gweld nhw ar y Nadolig yma. The Great Escape, pwy sy'n edrych ymlaen at weld hwnnw. A Steve McQueen, be di enw, yn neidio ar y motorbike na dros y ffens. Dwi'n ni'n digwyddodd hynny go iawn, ond mae'n seiliedig ar stori go iawn, yn dydi? Escape from Alcatraz, stori go iawn. Hunger ynglyn a streic, hunger strike, llwgu Bobby Sands yn Ngogledd Iwerddon. Gwylio, ffilm diddorol, blynyddoedd yn ôl erbyn hyn. Into the Wild. Rwy'n wedi gweld honno? Bachgen cyfoethog yma, yn mynd ac yn gadael bob dim ar ôl, yn mynd i Anialwch, Alaska. Ac yno, yn ei ddyddiadur, yn cadw cofnod o beth yn digwydd bob dydd, yn mynd i fyw i ryw fys yn y diwedd. Ac yno maen nhw'n dod o hyd iddo fo. Wedi trengu fel petai. Stori drist, stori wir. Weld rhyw gip nithwr Captain Phillips. Hanes y pirates, yr môr-ladron yna o Sudan a'r llong cargo. Straeon llawn cyffro fel Braveheart, da ni angen stori o ein Glyndŵr hefyd. Straeon go iawn, ond mae rhywbeth yn yr rheini sydd yn taro tinc genuine felly. Gwyliwch eich anrhegion
Nadolig yma. Bod ne ryw arwydd, bod hynny'n hefyd yn genuine pethau. Oherwydd dyma'r stori go iawn sydd gennym ni. Stori'r geni, ac mae hi'n ynglyn â hanes go iawn. Mae Luc yn mynd ati'n fwriadol, doedd ddim rhaid iddo fo, i osod y cyd-destun ac i ddeud yn nyddiau Cesar Augustus. Dyna pryd ganwyd Iesu. Pan oedd Cyrenius yn llywodraethu yn Syria a Herod ar dalaeth Judea. A mae'r blynyddoedd yn cyfateb yn y fan yna rhwng 30 cyn Crist ac 14 wedi Crist. Y cwbl wedi digwydd, pe'n i gyd wedi llywodraethu'r adeg hynny, mewn hanes go iawn. Ac yna mae'r fan go iawn, mae'r fan yn dal yno, dydy, ac mae'n eglwys wedi chodi uwch ben y fan, yr oedden nhw'n tybio, oedd y stabl wedi bod ac y ganwyd Iesu. Does e ddim goleuo, no, dim twristiaid yno eleni nag oes, oherwydd bod Bethlehem yn hiroedd y meddiant yna yn y West Bank. A bod yna orthrwm a waliau o'i cwmpas nhw yno, a bod ei waith eleni nac yma hi rioed wedi bod. A dyn ni'n cofio ac yn sefyll hefo nhw leni. Lle go iawn. Roedd Dafydd y brenin wedi dod ohono fo. Roedd Abraham wedi claddu i'w wraig yn Effrata, Bethlehem Effrata, wrth ymyl y fan. Ac mae'n sôn am breseb hefyd yn does, sydd yn arwyddo amgylchiadau go iawn. Sut oedd hi arnyn nhw mewn gwirionedd, actually go iawn, felly, slawd. Felly, mae'r preseb, y cafn bwydo yn ei feiliad yn Beibl.net. Banno mae o'n cael ei roi i orwedd. Mae'n gofrestru, mae'n gyfrifiad, mae'n rhaid i fyddhau, mae'n orthrwm yn y fan yma. Mae'n rhaid gwneud fel yr oedd y llywodraethwyr yn dweud. Mae'n glodi ac orthrwm. Felly mae'n sôn am yr amgylchiadau yma. Ac mae'n bobl, wrth gwrs, bobl go iawn yma. Mair a Joseph yn unig yn y stori. Mae'r bugeiliad yn dod yn y man, ond y ddau yma sydd ynglyn, Mair sy'n geni, Joseph sydd yno'n gwylio, be bynnag arall mewn gorfod i wneud. Mair sydd yno wedyn yn lapio'r baban yma, ben ei hun, mewn cadachau, mewn dillad baban. Sôn am neb arall yn gwneud, fel y bydde petai yna amgylchiadau a byddai'n well i byd arnyn nhw. Ond maen nhw'n bobl o ffydd go iawn hefyd. Bobl sydd, da ni wedi gweld ac maen nhw'n cael eu profi, a da ni'n gweld faint mor wirioneddol, faint mor genuine ydy ffydd y bobl yma. Ac yn nhw ffydd i ymddiried a chredu'n yr hyn a rannwyd efo nhw. Ffydd i weithredu ar yr hyn maen nhw wedi i glywed ac sydd wedi addo. Joseph yn ifydd, mae Joseph yn trefnu. Joseph yn gwrando. Mae Mair yn rhoi y gofal yma ar lle i'r ceidwad gael ei eni. A'r bugeiliad pan ddo nhw. Mae nhw fugeiliad go iawn, mae gen nhw ddefed go iawn. Siwr o fod, yn does? Os deitha nhw ar defed go iawn yna hefo nhw i lawr o'r bryniau. Ac yma heini hefyd yn dod hefo ffydd go iawn. Rhywbeth sydd wedi'w danio yn eu calonau nhw. Maen nhw'n dod yn syth, so ni'n licio bod yno ac bod wedi gweld pwy ddudodd gyntaf. Mewn ymateb i'r angylion, ac i gan yr angylion yn nefoedd i gyd yn canu, pwy ddudodd gyntaf. Ac edrych ar ei gilydd a meddwl, wel, gadewch i ni fynd i Bethlehem. Mae'r geiriau sydd yna yn debyg iawn i, come on, dowch hwnne, dowch i ni gael mynd i Bethlehem. Mwyn gweld ydy'r stori yma'n wir, ydy'r hyn yma, yr angylion yma wedi ddeud wrthon ni yn wir. Maen nhw'n mynd, maen nhw'n cael arwydd wrth fynd. Chwiliwch amdano fo yn y preseb.
ac maen nhw'n gweld bod na faban mewn preseb. Ac maen nhw yn addoli, maen nhw'n exeitio a maen nhw'n deud wrth bawb wedyn. Mae'r doethion yn cael arwydd yr un modd, seren, seren i'w harwain nhw at y preseb. Dyw ddim yn disgwyl i ni roed yn ffydd mewn pethau sydd yn anelwig, mewn pethau sydd ddim yn wir, mewn pethau sydd ar ryw hanner gwirionedd ynddyn nhw. Mae'n disgwyl i ni roed yn ffydd yn yr hyn sydd yn gywir, yr hyn sydd yn wir, yn wirionedd, mewn gwirionedd, yn go iawn ar ein cyfer ni. Mae'n rhoi arwyddion i ni. Nina hefyd am yr hyn ddigwyddodd. Mae air o'n dweud. Dowch i'w bobl o dystio hefyd i fod o wedi i eni go iawn yma. A dowch i Nina bod yn ymateb mewn ffydd yn ogystal. Achos dyna'r unig beth chadael benod fawr yna am ffydd yn llyfr at yr Hebraeaid, y llythyr yna. Yr unig beth sy'n plesio Duw. Weithio gewch chi'ch plesio heddiw gan yr anrhegion. Ond yr unig beth sydd yn plesio Duw, yr unig ffordd i ryngu bodd Duw, ydy trwy ffydd. Trwy ffydd, fe ryngodd ei fodd ef, ydy'r sôn am un a gerddodd gyda'r arglwydd. A trwy ffydd, y mae'r rhai sydd yn disgwyl wrtho yn cael ei gwobrwyo. Anreg Duw i ni ydy ffydd i gredu yn yr hyn a ddigwyddodd, a credu yn yr un a anfonwyd yn geidwad i'r holl fyd, yn achubwr i ddynol ryw, yn arglwydd ac y brenin, yr eniniog, nid un arglwydd ac un o blith brenhinoedd, ond brenhinoedd ac arglwyddi. Trwy ffydd yr ydyn ni yn credu ac yn ymddiried ynddo. A byddai bendith arno ni fel eglwys ac fel pobl, fel cenedl ac fel byd wrth i ni roi yn ffydd yn yr arglwydd Iesu. A meddiannu trosom yn hunain, y tangnefedd yna y mae o'n i rannu hefo ni. Ni pia fo, yr rhai sydd yn ei berchnogi fo trwy ffydd, berchnogi'r anreg yma, trwy'r ffydd y mae'r arglwydd ei hun yn ei roi i ni. Ac mi ddathlo ni, felly yr modd yma do wir fe ddaeth Crist dim plith a dyn ni'n llawenhau. Ond fe ddathlo ni'r modd yr enillodd o'r tangnefedd yna i ni, yr achubodd o'r byd, y daeth o'i ddangos mae fod i'r ceidwad a'r arglwydd a'r brenin, wrth roi ei hun trosom ar y groes, a chael ei atgyfodi yn fyw wedyn y trydydd dydd. A dyn ni'n dathlu hynny wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn. Mae Nan am weddio cymryd at y cymyn ac yna wrth i ni fod yn dod ar elfennau oddi amgylch newn ni ganu ddau bennill gyntaf o'r emyn ola 464 ar gyfer heddiw'r bore. Ond fe ddaw Nan i gochwyn ac i'n harwain ni yn y cymyn. Ti am godi'r llia yma hefo fi ta Nan? Wahoddiad sy'n na wrth fwrdd y cymyn. Wahoddiad. Ac pam da ni'n deud Nadolig
llawen. Wrth rywun, da ni rwsyn ei gilydd yn dweud, yn gwahoddiad i ti fwynhau y Nadolig, i ti ymlacio dros y Nadolig. Ond yn wahanol i'n cyfarchiad ni, mae'r cymyn yn gwahodd ni fel y gryda ni. Fel y gryda ni yn teimlo fel y gryda ni a'n amgylchiadau. Ac mae'r gwahoddiad yma i bawb heddiw yma, a mae'r gwahoddiad hefyd i bawb sy'n yma yn y cnawd fel petai, ac yn arbennig hefyd i Alaw a Fflir sydd yn ymuno efo ni o Malaysia bore yma. Mae'r gwahoddiad i chitha ferched i ymuno efo ni wrth bwrdd y cymyn. Achos yma ydyn ni'n cofio am Iesu Grist. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi ddodiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd ar eich mwyn chi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yrryfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. A dyma ydy y gwahoddiad. Mae'r gwahoddiad yn agored i bawb sy'n gallu deud i bod nhw'n caru yr arglwydd Iesu Grist. Yn ddidwyll ac mewn gwirionedd, ac yn ei dderbyn o ef, y baban y Methlehem yn arglwydd ac yn waredwr hefyd. Felly yn ei enw fo ydw i'n eich gwahodd chi gyd i ymuno yn y cymyn. A dyma'r geirio gysur i ni. Dewch at fwrdd yr arglwydd. Nid am eich bod yn gryf, ond am eich bod yn wan. Come to the Lord's table, not because you are strong, but because you are weak. Dewch nid am fod dim daioni ynoch yn rhoi hawl i chi ddod, ond am fod arnoch angen sigaredd a gras. Dewch nid am eich bod yn caru'r arglwydd ddigon, ond am yr hoffech ei garu'n fwy. Dewch am iddo eich caru a rhoi ei hun drosoch. Dewch i dderbyn y bara a'r gwyn. Come because he loved you and gave himself for you. Come to receive this bread and wine, the token and pledge of the grace of the Lord Jesus Christ. Dewch i dderbyn y bara a'r gwyn yn arwyddion o ddewid am ras sy'n harglwydd Iesu Grist, a charia Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân. Dewch bawb, a chymerwch ffiol i'ch awdwriaeth. Dewch i ni nesau mewn ffydd, dewch i ni weddio. O Dduw ein tad nefol, da ni'n rhoi diolch i ti am gael cofio amdana ti y bore yma. Ond ydyn ni'n diolch i ti hefyd ar fore'r dydd Nadolig fod na wahoddiad i ni. Fod na wahoddiad i ni ddod fel y gryda ni. I ni gael bod yn pwy a gryda ni. A da ni'n diolch i ti wrth i ni fod yn derbyn o'r elfenna yma, bod ni'n cofio aberth fawr Iesu Grist drosta ni. Ond ydyn ni hefyd yn cofio ac yn rhoi ac yn gosod ein holl bryderon, ein holl boena, yn holl ofnau a'r holl dywyllwch hynny. Da ni'n diolch i ti, dy fod ti eisiau dod yn oleuni, dy fod ti yn dduw sydd yn iachau, dy fod ti yn dduw sydd yn nid jyst yn llenwi y bwlch, ond dy fod ti yn bopeth i ni. Da ni'n diolch hefyd bore yma wrth fwrdd y cymyn. Mae nid dim ond ni yn hunan, mae nid dim ond y fi sydd yn cyfri, ond dy fod ti wedi rhoi dy hun dros holl bechod y byd, dros holl drais y byd, drwy roi dy hun dros anghyfiawnder, ac mae ti dy hun ydy'r mesur o gyfiawnder.
Ac felly yn wylaidd fedrwn ni ddod. Yn wylaidd achos yn aml da ni'n diymadferth, da ni fel y baban yn y preseb y Methlehem. Da ni'n methu a gwneud, da ni'n methu a cyrraedd y nod, ond da ni'n diolch bore yma, dy fod ti'n deud, mae hynny yn iawn, oherwydd dwi yma a dwi wedi rhoi yn hun drosta chi. Diolch i ti o dad. Diolch i ti am y teuluoedd sydd yma'n cymuno y bore yma, yn gofyn dyfendith di ar eu cartrefi nhw, yn gofyn dyfendith di ar yn diwrnod ni, ac fel y byddwn ni yn cyfarfod a gwahanol efalla aelodau o'r teulu. Fel y byddwn ni yn cofio, fel y byddwn ni'n llawenhau. Cofio ni hefyd yn yn dagra, cofio ni yn yn hiraeth, cofio ni'n yn galar. A diolch i ti, Iesu. Diolch i ti. Mae ti sydd wedi gwneud hyn yn bosib. Mae ti sydd yn rhyddhau ni. A da ni'n gofyn hyn yn wylaidd iawn. Gan gofio am bawb ar hyd y cenedlaethau. Pawb ar hyd y cenedlaethau yma Methesda'r Wyddgrug. A thu hwnt ar hyd a lled y byd. Ac yn meddwl yn arbennig am drigolion Bethlehem heddiw. Yr Nadolig nad ydio i'w ddathlu, ond y mae'r aberth, yr un mor fyw ac erioed, dros bob un ohona ni. Diolch i ti o dad. Yn gofyn hyn i gyd. Yn enw yr un a'n dysgodd ni, yn enw Iesu Grist yr hwnna'n dysgodd ni, i ddweud ac i weddio gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd. Sancteiddiau'r denw. Y deyrnas, gwneler ddiwyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein barad einyddion, a maddau ni ein dyledion, fel y maddew ni'n ein dyledion. Ac nac harwain ni brofedigaeth, i sy'r gwared ni'n rhag drwg, yn ei seiddo ti o deyrnas, erth a'r gogonydd. Jesus. A mi ganwn ni felly ar yn heister hemyn nesaf. Ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach.
Ydy pawb wedi derbyn? Pawb sydd yn cymuno wedi derbyn. So. Yr arglwydd Iesu yn os o brydychwyd ef ac ymerodd fara. Ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Effaw, bwytewch o'r bara. Ar un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Wnewch hyn bob tro yr yfwch cof amdanaf. Nid oes bellach fwy i'w ddweud, ond y mae llawer i'w wneud. Felly yn enw ein harglwydd bendigedig awn allan i weithio. Amen. A mi ganwn ni yn y bennill ola ar gyfer heddiw'r bore am hyn bechadur brysia fel yr wyt, y mofyn am y noddfa fel yr wyt, i tir agorwyd ffynon a ilch dy glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon fel yr wyt, gan hynny tyrd yn brydlon fel yr wyt. A gewn ni orffan yn oedfa y Nadolig hwn drwy gydadrodd y fendith efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fod o gyda ni oll, yr awr hon, hyd byth. Amen.